Baksa baksa luku adongrokno chongmani jorao simi tong kosong tongnai kamni lukurok bai thangwi kok salaio malaimani nukjago, phiyaba chongmani paikhe tei mwkhang phunukya, obo hai rokbo kok sijamung kasao. Phiyaba chongmani swkang lukurokno kok rimani kok supungna bagwi salbrum chaitogwi tongo hasteni kebengnai bodolni adong Animesh Debbarma. Chongmani o kwplai wngmani ulo salbrum lukuni jwngjal jai khlai tongo. Obo hai kheno thangnai sal kisa romwi Asrambari constituency amchaio hapangni joto tangphangrokno logwi twi lukuni jwngjal khnaui tongma hai kheno tini sangrong salo haino hai Khowai Sipai Awar tei Singichora o thangwi lukuni jwngjal khnaui kha. Aro thangwi saimankha lamani jwngjalni simi chengwi twini jwngjal, chwng pherangni jwngjal, bata manirokni jwngjalrok kwchaui tongo. এখান থেকে একদম লাঠাবাড়ি অবধি সীমানা রাস্তার যে অবস্থা, স্যার। এটা একটু নোটে রাখি। স্যার, এদিকে আমরা একটা কাজ পাঠাইছি, দেখেন তো আছে কি না এটা। Chwng duita gram panchayat ni kichu kichu jaiga nailaikha se, BDO Khowai tongo, DWS ni executive engineer, PWD ni executive engineer, RD ni bo engineer tongo, DC circle Khowai SDM ni pokhe bo represent khlaikha tini, CDPO Khowai ni bo tongo bo. Jonogonni kokrok khnakha chwng tini. Oro kaisa DWS ni deep tubewell kam already complete wngkha, kintu land dispute ni bagwi operator local borok naio borok, aboni bagwi oro tala rijak hai. So very sensitive case, omono palno chwng nailaikha, nai ekta jaga tini chwng salaiman bisingtwi omo chongkha, panchayat secretary, pradhan, BDO saheb, borok alochona khlai ekta resolution rohornai je locally ekjon operator khlaijak thung, so this problem will get solved. Ahai khlai all line department ni jara engineer jok jonogonni kok khnakha hai se, je je problem borok specifically BDO Khowai has noted down most of the problems and phase by phase bo bo samungno priority rwui khlainani amo bo prioritize khainai. Khlaima pore definitely je je jaga gap tongo, prosason samung tangna chesta khainai. And I, as a leader of opposition, I always will be after them to get the work done. Borokni wngwi, borokni bagwi samung tangna bagwi kintu officers, political activists chwng jotono oro pal tini phaikha hai se. And I thank all the officers and the local leaders for being with us. Borokni bagwi samung tangnani bagwi tini phaimani bagwi ang borokno belai belai hambai.